မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ VOA TV magazine season ကကြိုဆိုပါရစေ VOA TV season တွေကိုနေ့စဉ်မြန်မာစံတော်ချိန်မနက်9:00ကနေပြီးတော့9:30ကနေပဲ9:30တချိန်ညနေ9:00ကနေပဲ9:30တချိန်တက်ကိုနှစ်ချိန်ထုတ်လင်းပေးနေပါတယ်ဒီ season ကိုညာဘက်မှာလည်းပြန်လဲပြီးတော့ထုတ်လင်းနေပါတယ်ကိုသားရေဒီနေ့ နောက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပရိသတ်ကိုလည်းအမေရိကန်ပြည်တော်စုမေရီလန်ပြည်နယ်ကရွှေဖြုံခင်းရာခင်းတစ်ခုစီကိုအလဲခေါ်သွားကြမယ်ဆိုပြီးတော့စီစဉ်ထားပါရခင်ဗျာဘဝတရုတ်ဖို့ဝစ်ထူရေးရေးသားရမှာနာမည်ကြီးသလိုပရိသတ်လုပ်ငန်းတွေမှာလည်းကိုရော့စိတ်ပါဦးဆောင်ဦးရပြုနေတဲ့စာရေးဆရာမတန်မြင့်အောင်ဟာအခုအမေရိကန်ပြည်တော်စုကိုရောက်ရှိနေပါတယ်ဒီနေ့ကျမတို့ရဲ့ VOA အမေရိကန်တန်ကိုဆရ
ဥပဒေအတည်ပြုတဲ့အကြောင်းနဲ့အမေရိကန်ပြည်တော်စုကစန်ဒီမုန်တိုင်းပြန်လည်ထူထောင်ရေးဆောင်ချက်တွေပါဝင်တပတ်တွင်မြန်မာနဲ့နိုင်ငံတကာသတင်းကောက်နှုတ်ချက်တွေကိုရှုစားကြမှာဖြစ်ပါတယ်။တက်တန့်ရောင်သတင်းလွှာကိုလည်းတင်ဆက်ပေးသွားဖို့ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုရဲ့စာအုပ်ပေါက်ကာလမှာနှစ်စဉ်ကျင်းပနေကြဟောလိုဝင်းလို့ခေါ်တဲ့ရိုးရာတစီပွဲတော်အတွက်အလှဆုံးနဲ့အကြီးဆုံးဖြုံသီးကြီးတွေရွေးပြီးတော့ခုနိုင်ဖို့အတွက်မိသားစုတွေပျော်ပျော်ပါးဖြုံခင်းတွေကိုတွားလိရှိကြပါတယ်။ဟောလိုဝင်းပွဲတော်တင်ဂီတအဖြစ်ဖြုံသီးအရွယ်အစားအစာအမျိုးမျိုးကိုထုထွင်းပြီးတော့အထဲမှာဖျောင်းတိုင်ပြီးထွင်းညစ်ပြီးတော့မီးပုံလေးတွေအဖြစ်အသုံးပြုကြတာပါ။မြန်မာပြည်ကသတင်းကျုပ်မီးထွန်းပွဲတော်လည်းလဲခက်ဆစ်ဆင်တူပါတယ်။အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုရဲ့အကောင်းဆုံးဖြုံခင်းတွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့မေရီလန်းပြည်နယ်ကမစ်ဒတ်တောင်းမြို့မှာရှိတဲ့ဖြုံခင်းတခင်းကို VOA သတင်းတောက်ဒေဘိုရာဘလော့ခ်နဲ့အတူသွားပြီးတော့လေ့လာကြဖို့မဆုမွန်ကဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်းအော်တိုဘာလာရောက်ပြီးဆိုရင်ဟက်ဖာမိသားစုပိုင်းနဲ့ဖြုံခင်းထဲမှာလူစီကားလေးရှိပါတယ်။မိသားစုတော်တော်များများဟာ14ဧကကျော်ကျယ်တဲ့ဂျမ်ဘိုဖြုံခင်းထဲမှာအကောင်းဆုံးအလှဆုံးအကြီးဆုံးဖြုံသီးတွေကိုအရှာထွက်နေကြတာပါ။ซาร่าคอฟกรูฟကတော့ဒီဖျုံခင်းစီကိုသူ့ရဲ့ခင်မွန်းဖြစ်သူတားလေးနှစ်ယောက်တို့နဲ့နှစ်တိုင်းလာနေကြဖြစ်ပါတယ် The landscape is really pretty and we usually ဒီဖျုံခင်းလေးကတိတ်ကိုလှပါတယ်ဒီဖျုံခင်းတဲ့ကနေဖျုံသီးတွေကိုကျမတို့အမြဲတမ်းလာလာပြီးခူးကြပါတယ်နောက်ကျမတို့ဆွတ်ခဲ့တဲ့ဖျုံသီးတွေကိုကျမတို့ရဲ့အိမ်အဝင်တကားဝါမှာအကုန်လုံးအလှဆင်ပါပါမေရီလန်းပြည်နယ်ကတော်တင်တောင်တန်းတွေနာကဧက9300ကျော်ကျယ်ဝင်းတဲ့ဟက်ဖာမီသားစုပိုင်တဲ့ဖျုံခင်းတွေဟာနှစ်ပေါင်း140ကျော်ကလေးကဘိုးစင်ပေါင်းဆက်လုပ်ငန်းအဖြစ်စိုက်ပျိုးခဲ့ကြတာပါဒေးဗစ်ဟက်ဖာရိုညီကိုဟာဟက်ဖာမီသားစုရဲ့80မြောက်မျိုးဆက်အဖြစ်နဲ့ဒီဖျုံခင်းစိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းကိုမီယိုဖလာလုပ်ငန်းအဖြစ်ဆက်ပြီးတော့လုပ်ကိုင်နေကြတာပါဒီဖျုံခင်းကို1994ခုနှစ်ကနေစပြီးတော့အယောင်စိုက်ခင်းအဖြစ်ဖွင့်လှစ်ခဲ့ပါတယ်မစ္စတာဟက်ဖာပြောတာကတော့ဖြုံသီးတွေကိုအယောင်ဆိုင်ကန်းတွေထဲမှာထားတာထက်စာရင်ဖြုံငင်းတွေထဲမှာဖြုံသီးတွေကိုတဘာဝအတိုင်းမြင်ရနိုင်တာကပိုကောင်းပါတယ်တဲ့ Kids don't realize how funny တော်တော်များများဖြုံသီးလေးတွေတဘာဝအတိုင်းဘယ်လိုမျိုးကြီးထွားပေါက်ရောက်တယ်ဆိုတာမသိကြပါဘူးဒါကြောင့်ဒီဖြုံငင်းထဲမှာဖြုံသီးလိုက်ောက်တာသူတို့အတွက်ပျော်စရာလေးဖြစ်မယ်နောက်ဒီဖြုံသီးလေးတွေရဲ့တဘာဝကိုသင်ယူလေ့လာနိုင်ကြမှာပေါ့ဗျာတခြားပျော်စရာလှုပ်ရှားမှုတွေထဲမှာဆိုရင်မြင်းလေးတွေစီတာနဲ့ရေခဲမုတ်စားကြတာတွေလည်းပါပါတယ်။ Mr. Haffer ရဲ့မိတ်ဆွေ Ronnie Claim ကတော့1918ခုနှစ်ခေတ်ကလုပ်ခဲ့တဲ့ Gas Engine စက်ဟောင်းကြီးနဲ့လည်ပတ်တဲ့ရေခဲမုတ်ဆက်နဲ့ကိုယ်တိုင်လှုပ်ထားတဲ့နွားနို့ရေခဲမုတ်နဲ့တက်ခင်းအခန့်နေတာပါ။ Back in the day the farmer would use it to run a like a small ဒီလိုဆိုရင်ဒီစက်ကြီးကိုလေသမားတွေကပျောင်းမှုချွေဆက်ဒါမှမဟုတ်ပျောင်းမှုအခွန်ချွတ်ဆက်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းရေစုပ်ဆက်ဖြစ်တုံးခဲ့ကောင်းတုံးခဲ့နိုင်ပါလေမိသားစုတော်တော်များများကလေထုံဆက်နဲ့တွဲထားတဲ့ကောက်ရိုးတင်ကားနဲ့ဖျုံငင်းတစ်လျှောက်ရှုခင်းတွေကိုလိုက်ပြီးတော့ကြည့်ရတာကိုကြိုက်နှစ်သက်တယ်လို့မစ္စတာဟက်ဖာကပြောပါတယ် Yeah people just like to ride the wagons because that's all they want to do they just like to ride around and they'll do that all afternoon ဖျုံငင်းတွေထဲမှာလူမျိုးကောက်ရိုးတင်ကားကိုလိုက်စီးကြည့်တယ်ချိန်ကြီးလည်းနေသားတဲ့အချိန်လေးဆိုတော့နေ့လည်ကင်းချိန်တွေမှာလိုက်ပြီးစီးကြည့်နေတာကောင်းပါတယ်Darren Wilkerson ကတော့သူ့ရဲ့မိလေးတွေဖျုံသီးလိုက်ဆွနေတာကိုပြုံးပြုံးကြီးကြည့်နေပါဗျ။ဖျုံငင်းထဲမှာခလေးလေးတွေကလိုက်ပြီးတော့စိတ်ကြိုက်ဖျုံသီးတွေကိုလိုက်ရှာတယ်။ပြီးတော့ဒီဖျုံငင်းထဲကိုပြေးပြီးတော့ဖျုံသီးတွေကိုတဲဖို့လုပ်ကြတော့သူတို့အတွက်ကအရန်ကိုကြီးလို့နေတယ်လို့ Darren Wilkerson ကပြောသွားတာပါ။ခလေးလေးတွေတော်တော်များများကသူတို့လိုက်ကောက်နေတဲ့ဖျုံသီးတွေဟာ Halloween ပွဲတော်အတွက်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုသိနေကြပြီးသားပါ။
Camros Panagaro, do ye patama uzo yapure, jambo pion hit drizon, a young or sailor shani barre. Pion the lady trimme, pion the lady kume, subiro, Cameron liga onirawa. Camroye amid Sintiragale, deep pion the lady libido quiaraha, do dread the gago pioja jibe, lupioare. Deep pion the dega, a cheese only go libido shayara, do dread yampio book on it, dima de get yama pion digi de shire, Lucindiaga piotaraba. Decided to come out, have a good time, take him on a hayride. Eating gang and amiga, a coolumu, darling a pyongin and matia, the bomu, clear on alumu through locatumu, a colon lilo beat of your genello, Tamit King up your daraba. A cuso in Pyongdi lady ha, throw ye ain't a disigo yaw jababi. Being through ha, see a check kayame. Now be loshin, lodulumu bong a twin kayame. Damam hoyen lay, Halloween puero a dread at lasemu, Pyongdi lady go along like a dime, di dime tabido, a lasenirale, duana marishin. Boatiopo, sorry, you dabbed your sappy logo, chichagere, saisiama, tamianha, cucuya, mere, pupari due, sisa yisure, buaitago, gamata lubido, young muma, punle pitaware, young mu naikunimu, then, tudia octale pite, siama, tamianha, good American pironzugu, lila kizin, yoshi nizemale, merga yote, mimamidazu near to the yakainek chimpine drinka doka de ritue, yamui sharaniamale, kuni ripinibare. View American Tango Lyle Lila Gede, Siamat Tamiango, View Wando to Sai Siama, meaning a twistomimia tower. My eight and three are one dollar that tomorrow would do it. I said, Nila, she, you know. Oh, the Malanjama, do it. I don't want that. Who might you know where tomorrow little go, Mazakapio Jatalo? A mouth to my teaching, Ali, tomorrow material, draw to Emma, teaching Lully, Mabel Lucena Halli, and me, you know. A ma, tomorrow to do Sai Kajarali, a my would do it tomorrow at some pakeara. နောက်ပြီးတော့ကျမအခုဒီလိုထွက်လာတဲ့အခါကျတော့လေအမဘရာဟီတာတွေအများကြီးဆက်လုံနေတယ်ကျမဗမာပြည်မှာလည်းအမလုံနေရဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကိုသိချင်လို့ရှိရင်ကျမတို့ကကြတော့အမဒီရန်ကုန်မှာပြောနေတဲ့စာပေဟောပြောပေးပိုင်းနားမထောင်ရဘူးလीနားမထောင်ရတဲ့အခါကျတော့အမဝတ္ထုတွေကနေအမပြောပြတယ်ဘရာဟီတာလုပ်ငန်းလေးတွေကိုကျမဖတ်ရတယ်ဖတ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျမကိုယ်တိုင်စာရေးတဲ့သူပဲမဲ့ဖတ်ရင်းနာန
no belu di lumu ye lo ngani de ma di be be phe si rue twae lou ni de bo no so ra de wo jama ro ti ya de da bi me wuthu de ma ye pite de kha ma ama belu yi yue che ne ye de so ra le di pye ta le ti ya aw lo ama ye a da pyo pya ma la jama o ama praida lo ngan ni to to mya mya ma lou phit de bo no a thu ta phit pin nai a ni ne so no ma na yi ku nyi mu a tin so ra a lo တည်တယ်လေနော်ကိုကျော်သူတို့မှဆက်စည်းကတ်တို့အမတို့လုပ်နေတာပေါ့အခုဆိုလို့ရှိရင်အမတို့ပို့ပြီးတော့မှအင်အားတွေကြီးလာတယ်ဘာဆိုဟိုကိုဆောင်းလိုင်းတို့အူရလွင်တို့ပါလာတယ်အမှုပညာသမားတွေပါလာတယ်ဆိုတော့ဟိုအသင်းဖွဲ့ကလည်းကြီးမလာတယ်အဲ့လိုအသင်းဖွဲ့ကြီးမလာတာနဲ့အမြအလုပ်တွေကလည်းများလာတယ်ဟောနားရေးဆိုလို့အများကြီးဖြစ်လာတယ်အဲကျမကြီးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟိုအများကြီးဖြစ်လာပြီးတော့ဘာဖြစ်
bo, siwa ye bo, nyaji be. Aro, di na ye kunyu mu di lo ye ne ma, ama o ta ji ye uri, dukha chau ni da ta ji ye uri. O ta ji bi do nao song che yau ka ma, lu diao ye gong dei ka ne anyi, ma ne ma thai ya be ne. Nao song bo no biao ma solution, biao bo dao ma, ama ye ne ma san mu bo, ta le san de kao lo. Do ma ma ne nga ta ji ye uri ya, bu su ba se. Yoga with another can be do. Jim may shoot my song shall my lumishi, a moka met. And I'm muted do ya. Do you ever catch a gentleman because I know? As of course, I say, I lay pitted a cajaro. And I'm muted will do it a come out, ma, money, I know. She did a chain of a sack out, you be like that. I know sack out, you like that, ha. That a ma drip, gob on, I did the jew, uri, drug go, or Josie Ladalu. Georgina. But let's all sap up the gar, go netta do cansado yard. Go netta do cansado yard a cajaro. ตรุอ่ะไอ้อปอมาก็ซ้อบ่ซ้าอุคลีดิเนาะไอ้ซ้อมมาเลตะปุ๊บบ่ตู้มาวุฑุเลตะปุ๊บกูตรุอ่ะซ้าอุคลีดิหลุบไปแล้วธรรมดาน่ะลูกตรุอะเช็งๆมาเผ่นไว้จ้ะเผ่นไว้แล้วไอ้อม้าวุฑุอ่ะอะหมายปั้วตัวดาบ่ปั้วไปแล้วมาอะเดะโกอม้ารู้บ่หลุบไปน่ะอม้ากูได้ไม่หลุบหน่ายมุไม่หลุบหน่ายเนาะอม้าก็ยินพ่นไล่แต่ตะบ่เว้ย
ไอ้จ้าจ้าได้หลูดิเลิกจ้าบ่อองท้าโหบลูจม้ารู้เลิกจ้าไม่เลยสุบิ๊ดอ่ะอม่าสัมภาษณ์เป็ดแต่กูต่ายเตไล่แต่ตะบ่เวอะดิคามาอะหยาสุลาจ้าสร้ออม่ารู้เมียนมาดิเนี่ยนะลงนากะอะมะตันนุญญะเนี่ยอะมะตันเนี่ยนวยถ้วยเดสร้อดาดิโหไว้มิ่รอกูเจญญะเดสร้ออะดาดิอ่ะนี่พี่รอโหสุลาได้อะคามาดิปะไหตะเกียดกูทับเพ็ดตัวอ่ะเวอ๋อมีบ้าแม่คลีดิโหลงนี่เดมีบ้าแม่คลีดิโหลงนี่เนี่ยมาเอชมีโพซิทีฟ ဟိုမိဘမဲ့ကလေးတွေကိုလုံနေတယ်မိဘမဲ့ကလေးတွေလုံနေနေမှာအဲ့ချက်မီပေါ်စတစ်ဖြစ်လာတယ်မိဘမဲ့ကလေးတွေရောက်ကိုစစ်လာဖို့တယ်အဲ့တော့ခေဟာတွေကိုအမရှောက်ဖို့တယ်ရှောက်ဖို့တဲ့အခါကျတော့ဘယ်ခေကမှလက်မခံနိုင်ဘူးလက်မခံနိုင်တဲ့အခါမှာအမတို့စိတ်တူကိုယ်တူဝါသနာတူတဲ့လူချင်းချင်းစကားပြောပြကြတာအဲ့ဒီအချိန်တုန်းကတော့စာမရေးဖြစ်ဘူးတိုးတော့အမတို့စကားပြောပြတယ်နောက်တစ်ခုအမေရိကန်တန
adik keliru pun lalu layar eh. Adik keliru ya, cuma tanya mak buah kuda eh. Aduh, di keliru tengah ni aku mungkin muda, bejana, sangat cina. Soro, amar tu tenan tu pergi. Adik cina awak sana sini ikut barang. Pido adik kakak ro, sama suka, sama ju. Pido American senaga siapa UMI. Nau amar tu sama aku tenan tu ni dia waripok. Oh, jangan lulus ni. Amnya aja balan. Ada ni nak maru tu kaya mungkin salut piat eh. Jom esok ini no, kanza muka salah lah. Aduh, jauh ni kanza muka. Jangan jauh lah. Kau jangan ni kau pahuk lagi deh. Pahuk lagi deh. Pahuk lagi deh. Kamu lulusin doa deh. Saan hari ni tu mungkin macam tua berdua sakit deh. Sakit maru pihon sujara. Sujara kamu di luar ini dari piat lah lelungan ni. Okay, Mai. Usi saya kiri jauh ni cuma tiga sendiri. Tapi lu lepas roh cuma lungen ni connection ni lakukan ya. Ama air kisau. แต่แค่หัวโจ้ท่าเป็นซาลุงเนี่ยสโรลี่กูเอริซิซาเย่กีฬาหน้าผู้ว่าเย่ตาเจ้าหนี้เลี้ยงจะมาเอาเงินเดียวเปล่าเปล่ามาซิซาเย่กันนายกูยังมูกิซาเร่เลวยันเนี่ยพี่บอกลาลาลีบ้าไหมตัวพี่ดอนายกิซาเนี่ยปัตเตอร์พี่ดอนายกตัวเตอร์เด็กขามาเนาะเลี้ยงเนี่ยเด็กบอกน้องกีฬาหน้ายี่กูตาแต่งานเสร็จแล้วตาพิจูเลยแต่เมื่อกูตัวเตอร์ไล่ดูแต่งานเสร็จแล้วตาก็ยังนอนพี่เด้อไอ้เลี้ยงเนี่ยกีฬาหน้ายี่อะสี่เล
Nangama Dilo, City One, it doesn't be a met. Tommy Conjuya met, Bono, say what happens to your met, Kehari Machibu. Buai that in Madwashara. Machida Kama, Adilumi, a tree, Johnny, Linga, who do their Kama, say to Guru, what an art doing it, a ma, Siza Yakilu to Dom Jetaba. Ma, do you ladder chima? A ma buai dama, Adibuba Lizali, who jangaba. အမအပုံမှန်လေးတော့လေပန်းနိုင်လာရှင်ဟုတ်ကဲ့လေပန်းနိုင်ပါတယ်လိုပဲပြည်တွင်းပြပါကတအူးချင်းလူရှင်နေနဲ့မတို့လေပန်းနေပါဟုတ်တယ်မကျွန်မလည်းအဲ့ဒါတွေလေဟိုအမဝတ္ထုတွေအားနေတဆင်တော့ကျွန်မတို့ကတော့သိရတာများပါတယ်ဟိုဝတ္ထုတွေဖတ်တဲ့အခါကျတော့အမတော့ဒီမိဘမဲ့ကလေးတွေလည်းနော်HIV ပါလာတယ်ပြီးတော့ဆမိုးဝဲနေပြီဟဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမတို့စားပေးလောကရဲအဆရာဦးရွေးမြမသားတို့ဆရာကောင်းတန်းတို့ဒေါက်တာခေမောင်ညိုတို့နောက်ဟိုဆရာဦးသိန်းလွင်တို့အဲ့ဆရာတွေကလည်းဝိုင်းမိကြည့်ကြတော့ဒီအောင်မြင်ပညာဒါနကြောင့်လည်းဂုချိန်ထိပေါ့အဲ့ဒီကြောင့်လည်းတော့ဆယ်တန်းဖြစ်ဖို့အခက်ခဲရှိနေတဲ့ ပေါ့နော်ဆယ်တန်းကြောင်းတက်ဖို့ပေါ့ကြောင်းတက်ဖို့ကျူရှင်ယူဖို့အခက်ခဲဖြစ်နေတဲ့ကလေးတွေပေါ့အမားတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာကပညာရေးစနစ်ကဘလောက်နှိမ့်ကြတယ်ပြောပြောကလေးတယောက်ကဆယ်တန်းမအောင်မြင်ရင်လဲအဲ့ဒီကလေးကအနာဂတ်ကမကောင်းဘူးဆယ်တန်းအောင်ရင်ရှုံးရင်ဟာကလေးတယောက်ရဲ့အနာဂတ်ကိုပြထားတယ်ပြီးတော့အမားလည်းအများကြီးပတ်စံမရှိတဲ့လူဆိုတော့ဆယ်တန်းတစ်ခုကိုပဲအမားလုပ်ဖြစ
ဒါပေမဲ့အဝေးကြီးမှာရှိနေတဲ့ဒီလိုဌာနပြုခြင်းနဲ့လူတို့เนาะကုခြင်းနဲ့သူတို့ဗမာပြည်ကလေးတွေအကြောင်းလူမြန်မာပြည်လူနေမှုစနစ်အကြောင်းတွေသိခြင်းနဲ့လူတွေအကြောင်းအမအဝိထုတွေရာနေသိခြင်းကျွန်မတို့ကတည်ရတာဟုတ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်မလည်းစဉ်းစားမိတယ်တချို့ဒီအမပြည်ပရဟိတလုပ်ငန်းတွေပို့ပြီးတော့အောင်မြင်လာတာဟာအမအဝိထုတွေရေးပြီးတော့ဒီခံစားချက်တွေမျှဝေနိုင်လို့နောက်တစ်ခါကျတော့
ဒီကိုလှပါတယ်ဒီဖေယုန်ကင်းတဲ့ကနေဖေယုန်သီးတွေကိုကျမတို့အမအိုကျမတိကျနာလေးတွေကျမတို့မတွေ့ရတယ်အမပရိုက်တာလုပ်ငန်းတွေဟိုတော်တော်များများမှာလုပ်ဖြစ်တာပါနောက်ပြီးတော့တားအတွက်လည်းငိုဆိုင်ပေါ့နော်ရခိုင်ဒေသကလူဝါတွေကိုသွားပြီးတော့ကူညီပေးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ဆောင်းမလေးတပုတ်ကြီးဖြစ်တယ်ကစ်စပါနယ်တွေရဲ့ငိုဆိုင်တန်းဆိုပြီးတော့ရခိုင်မှာဖြစ်နေတဲ့အခြေခွဲမှုတွေကိုပေါ
Ama aku so ye di perai dah lungan ni ya. Ama teroli le umian nak lelu yare no di Taiwan ni le sini bi. Ama aku ni pampur le le sini bi sura. Ama sara dia ibu jual saya macam ni. Papi lu le sura. Kau asim ni kah saya siap sini le kaca ro. Di saya biro umian lari ya. Cuma lu tamai udah ni jengel aku ama. Elo ama saya ibu belu cembir melu senarai le. ใส่กูนี่บาร์เลยสาเย่พี่พูดว่าแต่แกกูใส่กูนี่บาร์เลยอะไรรู้ว่าเนี่ยมาเมื่อตัวรู้เว้ยสัมผัสพี่ได้เดียวเลยยังไม่รับเว้ยแล้วเด็กแกนั่นจ้ารอปลายได้ลงงานนี่อารมณ์อ่ะมาอมยันนะฮะสาเย่ที่จะจูจินสุจ๊อไอ้ดอกดาวรอมาลงมาบ้าลงพี่มาบ้าพี่ดอกกูเนี่ยมาเบียดตัวรู้ว่าที่ปลายได้เกี่ยหายอะไรเว้ยอ่ะมาบอกมาเด็กแกโอ้เสด็จนาชีพี่ดอกแต่แกมีฮะจูด้วยสองยันเชนเนตูเร่ใส่ตู้กูรูเร่อะไรมีฮะไอ
ပေါ့နော်မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းတွေတွေ့တဲ့အခါဒီဘမပြည်ရဲ့ဒီတကယ်တမ်းရင်ဆိုင်နေရတဲ့လူမှုအခက်အခဲတွေဘဝအခက်အခဲတွေအကြောင်းပြောပြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အမရဲ့ဝိထုတို့လေးတွေကိုကျမတို့ကပြောပြတဲ့အခါကျတော့ခံစားချက်ပါပါတယ်တရင်စကားပြီးနိုင်တာပေါ့အမရဲ့အဲ့တော့ကျမကအဲကိုကလည်းစာရေးတဲ့လူစာဖတ်တဲ့သူဆိုတဲ့အခါကျတော့အမစီကဟာ စာအုပ်ကောင်းကောင်းလေးတွေဆက်ပြီးတော့ဖတ်ချင်ပါသေးတယ်အမအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးအခုဟိုနေ့တကလှည့်ပြီးတော့ပရဟိတလုပ်ငန်းအတွက်အကျိုးဆောင်ရင်းသားပဲအမစာရေးတဲ့အကြောင်းလေးတွေလည်းပြောပြပါအောင်လို့ကျမတောင်းဆိုပါတယ်မှာပြီးတော့ဒီနေရာကနေပြီးတော့အမရဲ့စကားကိုအမြဲတမ်းပေါ့နော်နားထောင်ဖို့အတွက်အခွင့်အရေးမရတဲ့နိုင်ငံတကာကပြည်သက်တွေကိုရောမြန်မာပြည်ကကိုယ့်ရဲ့စာဖတ်ပြည်သက်တွေကိုအမကျမတို့
mulai siapa ye, cuma ye bo. Mian ini sahaja yang lu ane lah sih deh. Sih deh dua jam mulu, ada lu aja deh jam mulu. Perahita temari suap cila. Perahita lu ngan ini suap cila. So, amaru mianan yang mampir dua masih deh mianmari ko, pipa masih deh mianmari awo. Di perahita lu ngan ini ko, di mampir jare. Biro perahita lu ngan ini masih bahuan sahaja. Lu korai malu naie, lu ngule pipi do, lami do popi jare. Anah lewe perahita lu ngan ini awi jamu bo. Amaru tengah je ni, di belakang dia gaya aja dia matang yang mana ya, mana ya, siapa dia dapat insan uye, ko aje ya, amar tengah je siapa yang lihat dia awak ni, amaru asyik kelir suai video, ma belakang dia lunga, takut ma masih senget mama, ho, aje ni kan asyik kelir suai video, amaru asyik video asyik google dale, asyik google dale, aduh amaru tengah je tung yau yo walau tak ada datang tu khusyir apa, aduh walau sura, amya tu lupa aja cinta, ni biar aku apa cinta, sura, ko tu aku lupa ni ada tak. Amnya ada lupa ya dah, lupa ya jualan nanti, ni biar dia bawa le, pade, sura. Aku tapi ni, perai dah lama aku lama ni ni, ada tapi ni boleh ni lah. Ini orang apa boleh biar dia lontar, tapi ni ni leh ni lah, malu bawa le, malu je ni lah. Raja orang biar je ni ali, oh, kau tak kau pade ba? Kau tak kau pade biar dia nak bayi mado, amnya ada pade bulu jual sapa ba? Biar amnya mana yang ngan le, yang lu ane ramu lu ba? Tapi aku cina jual le. Jaya, saya nak mana nengan jadi so dah malu apa? Amaru mana nengan dua dua yang lu ani barai. Naja malu, amnya dua lupa ya re. Nalungan muri pensiun bija ba. Nada kan, nada cua jaro perahida perahida so dah lalu lebih orang. Tergero perahida lungan ni ku ku dua atuncha jenthe ku ku kata perahida lungan dua dua atuncha lu dia apa sih? Perahida lungan ni ku ku atuncha tu apa sih? Amnya dua ku dia atuncha lu dia apa bija ku Amnya apa dah kuwa sentang biro, kuwa amnya tungcha tu apa sih? Amnya aku kuwa tungcha lelu, macam apa awal le? Amaru amnya ayu saya apa le? Ayu lelu ayu saya pija apa lu pihok cuma? Jadi cuma le mak. Biro ini mawai family season itu dengan guna jen tolong bini awa. Mana bayi maru amnya masa naji mana ngan ayu kerana kena naji tip tolong bini mari. Ena amnya masa naji mana si naji maru. Sawang tolong ini dengan ayu kerana family season alungu. สร้างสมเพียงเพื่อทุเรียนปีนี้มามันเป็นสิ่งที่เนี่ยในวันเช้าในเนี่ยงานกูในปุ่มแม่แต่เรื่องสิ่งที่จริงเลยทุเรียนปีนี้มาเองมาเข้มพิจิตรคือที่ตรงนี้ปัจจุบันที่ได้ยังเนี่ยตรงนี้กูติดเสียจังแล้วเปล่าก้าวมาวิเชนที่เดียวเช่นมีมาในงานกากาอายุสักแค่จ่าเลยตรงนี้กูติดเสียปีบุสิ่งที่ทำอะไรกูจะติดข้ากับสุสีที่จะทำอะไรเช่น เมื่อกันพิจารณาสูงเชื่อว่าเช่นนิวเจอร์ซีย์ปีนี้มาสูญยาสูงสันนิมมานัยแต่ก็เข้ารู้ที่ต่างกันด้วยเป็นเลือดร้องยืดวันลงมาในจ่าเจียงมาแต่เมื่อบารักโอบามาก็พอดูหุ่นก็ตัวยาวจีชูอาบิเกวาร์เลยที่มุกเรตเมื่อบารักโอบามาเนี่ยนิวเจอร์ซีย์ปีนี้โอโชยมูริพับลิกันพรรคดีเวนคริสคริสติโรนิวเจอร์ซีย์ปีนี้เอพีเอสีเชนิริโออัตุรุกว่าตัวยาวจีชูบีอัคคะเคอรี่จ้ากาจูซานิจาร์เอเยโวเกเซย์ลูดาริโอ
Jesus ni juga jauh jaga balik. Mr. Christie ka, tamra Obama suaya Sandy Monaine pada bi kain dua bungu ciju lagi balik. Niom niom maro suaya zikuan naya dah yang naga ya bi. Nengenaga lizat nak kule, lain kiri ni ko kan tane pelan pisau ni balik. Nengen siapa cangga Monaine ni cah bi ni rumah le, wenza mu longan we, niab itu dah ibu sangi longan we, pelan bi leban ni bi pibalik. Korea Jones and Yang Yabu, Joe Mood, the Zedri da Piene, Nagoriago, Dabu, Sinza Melo, Kula Damaga, Dreamujo, Banking Monga, Piolai Bare, Yangami, Nuclear Kimere, Korea Jones, Pilazibu, Taunemio, Nabidam, Pele, Ponsi Edwa, a chain bidoma, Pide, Jao, Natal Santa Kune, Sol Nyanya Sugo, Inga Niga, Lakan Ugezi, Tongoria, Nangada Pide, Nista Banking Monga, Piolai Dava. Nengenaga beri bakari mampir awak kawal pesisine ni ama turu jonyong sahuran nai dua pih Korea nengen dari lema pertama zong jei tuh muzo bangi mungu cimi da pih dejau suhi cei komuniga piobare. Memang nengen nengenja ini mianamu ubere muzangu pirangzu lodoga jadabri nika tibu belai babi nengenro temraye pesisin jadui ne piale tinduin lare tibure muzangu. Pirangzu lodo ma cengi doja suni muri pulau piro ma di pukere jau lodo guzle cuka piobja bare. Ajinga niem bazi yari pukere nengenja madi nguya subau madi ini nguye tungsen ga jaga ino nedung pawuya mesure cemyuriu pepe pukera pawu. Pirangzu lodo ne tamra aja acha doro mnyagu dbo dugeja delu subare. Jika ini beri bakari, bajang piara surau, pobi tisi nale wune. Belok kuni piara mesura, tungtah puju. Britain, Amerika ne, Australia nengen duga, nyaman nengen saya ada maji re. Jika ini ne u tuaya keja ware. Nyaman suya ye kuni ne, Britain ada maji Andrew Hain, Amerika ada maji Derek Michel ne, Australia ada maji Miss Brondi Mulls tuha. Jika ini ne ma yoshi ne jara piara re. Doka dewa ngadang cetang jodoh, jebo luar ni re tau dongi, mila dan semu. Kelingiri dua asarane jamai saya kunjiri pido ma pide surau. Pidein soya ye nengenaga pengpium saya wni dana DFID ka jenjaja topiamare. Jekai mina ma pide de jampamuriha Rohingya Muslim wego sunyaute Chinese jawdua zinai biro. Tidak dulu lomye dini mukuba tiga ilanai nello. ASEAN si dawasha nengenya apoye tiga kapiolai bare. Nengenaga Taiwan ini ne. Jika kami nama pilih ni deh, cini ribu jauhin sahaja bu. ASEAN dua muzio suruh pixu wanga tangsu lay barai. Di dalam jika kami dua ne Bengali range jariaja, aku nasa umpi ke deh jangan pamuri dua. Doka yang ni jadu ribu. ASEAN pun ni ne kuni pinai ne nita si delu tuga piao barai. Aduh bah tangsu yang ni ka, zaman yang soya ye bilang susun nyanyi pasang ini longan komedi ne. Kecil lalu ini buat kian uru ye suni wego, tiup nengen cuci limau ma cimba ke barai. Di sini wego dia orang mah pulau bu, kiai juga tangsu kebi me. Di sini wema kiai ulau kan kecil lumia itu mero, kiai ye tu dia siu dijau, bujau kan mau bawa. Aje barai segang sambil mau bawa ngai bawa. Tapi mele, nampak jeng tiap orang tu sah sini wema, kiai juga tercakulung tangsu ni le. Nengen iya sading sini yego, pirangsu sen nyanyi pasang ini lawan komedi ka terbawa dulai barai. Kiai ulau kan, kiai kecil lumia itu mero ne, nyama sederuga. Kecimineman nampak dari niat cahaya mugo, tiga ta suni geja telu, pirangsu sen nyanyi posamu longan komedi ye, dudia uta, uang minga VOA belajar gebare. Memandang mah bencai biomu tipe jawa muma, awmi muri yasi telu suya ga jawi me, nebiro mah bodoh uniga topian gele, kula damaga muiye sene yasui mu nini thana, UNODC ye, asino asa saya bencai biomu nipale sin kaza maro. Shemine ne kachimine rirega susubang bensai biomu ha natao sana kune duen sakune yagai nou niwa tula ge delu pobya thawaare. Nyama suya muye siwa taipye yi thana ne UNODC ro pubang sitan kao yubi UNODC ga topya ne nipale siin khanzaare ma Afghanistan biyin gabama bensai biomu dudia miyazo nangin ha nyama nengen pye delu pobya thawaare. Kurang di persen tentang dijah season itu lebih jauh lagi. Okay ba, nampaknya seni apaui dengan gagah tempo cuaca tuh ia tren turut terwari gugup jauh ni deh. Tadah yang tren luar season lecala babi, macam itu nak juga tentang terwarisnya. Ini ya Bollywood yoshin logaga jauh mari alungu, dan ia lemah suwe lang lomai ni eswe. Betul mamiya siwa le lomai zaman. Bond, James Bond ah, eswe panjang mana?
India nangyan phyo phye myo lo lo tin sa kho wo ja de Mumbai myo ma October 31 ne Bodu ne ka James Bond yau shin ka de Skyfall ko sa pi lo yong tin pya ta de pwe ko Bollywood a jaw mo re tet yak chi shu ka ja da ba thuru re ka a mya su ka ro 007 Salandre re ye naw song thwet la de ka sit ko chi pi lo sait lou sha yin khon na ko ma thain nai ka ja ba u de Oscar Suya director Sam Mendes Yaikure Aku James Bond Yoshin Gadiha Daniel Craig Dre Tetia Miao Bond Zaka Psipari Tikao Pigere Tin Baka Lenama Sabrio Piagerama Britain Dawin Midazuriva La Bro Chitwanga Jaraba But Mazon James Bond Yoshin Gapsit Dauda No Zakagaro Tanguya Chausena Kunima Satin Piro Piatagavari Pigere Yoshinire Nausong Gapsit Natang Shikunika Quantum of Solace Zagabi, a cool young dinner, Skyfall Yoshin Kagule, Yoshin Weber Yidamariga, Chichu Nizavarishi, Kam Kamsuraro, Gura and Chibida, Gekazavano. Kamajo Star Wars Yoshin Garigo, Yagure Dorita, Josh Lucas, Lucas Yoshin Konigo, Walt Disney Koniga, American Dollar, then lay down on it, Yagu Tolo Queen Along, where you like buying. မွေကြီးမြောင်များပေးပြီးတော့ဝယ်လိုက်တဲ့ဒီသဘောတူညီချက်ထဲမှာတော့ဒီ2005ခုနှစ်မှာစတားဝေါ့ရုပ်ရှင်စကားတစ်တကားထပ်ပြီးတော့ရိုက်ကူးပေးမယ်ဆိုတဲ့ကတိလည်းပါဝင်ပါတယ်။အဲဒီ2005ခုနှစ်နောက်ပိုင်းမှာနှစ်နှစ်ခြားသုံးနှစ်ခြားတခါစီလောက်စတားဝေါ့ရုပ်ရှင်စကားတွေကိုပုံမှန်ရိုက်ကူးထုတ်လုပ်သွားနိုင်မှုစီစဉ်ထားတယ်လို့ Star Wars ရုပ်ရှင်စကားကိုနှစ်ထောင်ငါးခုနှစ်မှာဒါရိုက်တာလူကတ်စ်ကရီဗန်ချ်အော့ဖ်သဲဆစ်ဆိုတဲ့နာမည်နဲ့ Now song Yaku Tolo Kera Pipani, now tet Star Wars Gari, Mayaito Ulu, Lucas Ga E. Chenonga, Pyoto Age the Yaba. Disney Akuro, the way you moved the wet way, with arms in a beam up, Sipio, Dollar than Lizzie Bugoro, Sushi Arips in it, Beto Mawa. Taga Disney Company in a Connect Dreamer, Dadia Jane, Akulumu, see why the Bodun Yimu, Jije, Yajunan Gerawa. Nemeji Gadunga Gapsite, Dry Story Gago, Penny Day, Pizza Gomnigo. နောက်ထောက်6ခုနှစ်မှာဒစ္စနီကဝယ်ယူခဲ့သလိုပဲ2009ခုနှစ်မှာတော့ဇိုးပြကာတွန်းစာအုပ်တွေထုတ်လုပ်တဲ့ Marvel Entertainment ကုမ္ပဏီကိုဝယ်ယူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။လက်တင်အမေရိကနိုင်ငံတွေရဲ့အရေးပါဆုံးဖက်ရှင်ပြပွဲတွေဇက်တိုက်ပြမယ်။ဆောက်ပါလို့ဖက်ရှင်သတင်းပတ်အတွင်းမှာတော့ဘရာဇီးလ်နိုင်ငံရဲ့ထိပ်တန်းဖက်ရှင်အလှဖန်တီးသူတွေကသူတို့ရဲ့နောက်ဆုံးမော်ဆောင်းရာသီဝတ်
Raquel Davido Wisse. Waited is a UMA whistle nigger, any yanig, I own sight a canyazon with some sipari. Designer Davido Wiska, 2 year layarigo, young Neneve don't brew Dumian and Maduano, Tudu Tatago, Penny Jataraba. Daga, 2 year go by Helen Sipari. Now, fashion designer Joao Pimenta Gale, 2 year Nemene, the Zeta Tari, now Treme, Muta Fashion, Sayadi, Wissarigo, Dibuema, Puerto Garaba. Tanguya don't the Bielo Nidriga, Rio de Janeiro, Brazil, Korean, Wisson, San Sam Jabarigo, Gonzon Wibrio, Piovi Gajare, Carnival Gita Pinachinri, Neme Chicket, Galago, Seku, Comubrio, 2 year Layarigo, Pandi Taraba. Now can Dilone Gale, Carnival Puero, Dilone Pipiro, Mori Riga, Season and Yisimoma, Sidan Lanshaw, Piagazawari, 2 year Pandimu, Miazuga, the Bawa Miji Yang Miabiro, a Wayang, Shri Yang Rene, a Dizek Pandimuri, Tetarale, Driavari. Delayed Brazil fashion, the Timber Maro, designer of Nasako Uga, 3 year Pandimurigo, Piata, Dwagibarish. Did the Timber do a TV magazine season or a club of a canal? VOA season we go knees in Massa Noti, Manakunanagani, Kunanai, credit the day, Yeni Kunanagani, Kunanai, credit the day, the Nigo Nate, Tony Pinibarish. Shulan Sammy Javasik now. Shulan Sammy Javasish.